tagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sikat sa buong magla, Sa ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuti hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan, ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 7 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Makapun sa tiyan, walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makapun sa tiyan, walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makapun sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po nga pala si Dolores Gutierrez. Na-detect po akong diabetic ako. Ang dami ko pong gamot na iniinom. Sa umaga pa lang, 4 na. Pagkakain ko naman sa tanghali, 3. Pagkakain ko naman sa gabi, mga 3-4 yun. Hindi pa ako na normal. Lalong dumami po yung sakit ko. Kaya po, nagpasya na po ako na sabi ko sa asawa ko, buti pa lumipat ako Doc. Sinabihan nga ako ng asawa ko na, bakit ka lilipat kay Doc Renz? Tubig lang doon. Gagaling ka pa sa tubig. Sabi ko, hindi kasi ang dami kong testamentong na papakinggan sa radyo. Hindi, basta lilipat ako doon. Inumpisahan pa akong gamutin ni Doc Renz. Tinignan ni Doc yung lahat kong lab, yung reseta, kung anong klase ng gamot. Sabi ni Doc Renz, o sige nanay, ganito lang gawin mo, sumunod ka sa bawal ko para gumaling ka. Ang laki ko pong pasasalamat kay Waterdoc kasi ang dami ko na pong doktor na pinagdaanan. Kay Waterdoc lang po ako gumaling. Kaya salamat po ng marami. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Pet sa 4 kita kan bulan na Marso aldaw po kita nin Lunes. Kamusta sa mga paraan tabay niya to? Yan sa Merkado Publiko kan syudad din Iriga, digdi sa Rinconada area asin man probinsya kan Camarines Sur.
Yan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Iba niya to sa lado technical si Chabi na obra, sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Tony Matic Saison. Kumampo si Philip Serdan Barasanan sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaldaw malumlum ana kamugtakan kan sa tuyang panahon. Una ko diretso na kunya na mabagsak na suuran sa bagong aga kundi pero may bang nasisibulan oranon garo may nagkukontra. Pero habo pa na tawaanin tubig ang mga parauman niya to, mga paratanom, garatak na ang daga. Ang mga tinanom, roluyos na. Ang masakit pati kayo nita dyan sa Barrett Waterworks, nagpaparawara-wara na naman ang supply na tubig. Nagre-reklamo po ang mga concessionaire dyan. Ano ang pinagigibukan manihamiento sa pangenot ni Mr. Casyao. Saka chairman of the board kana Barrett Waterworks si Nole Bermejo. So bagang Kaperte ang lori kan Kaperte taday darahan ng tubig. Mga pinsan pati ni Nole ang mga mayong tubig diyan sa Barrett Waterworks. Ay na po yan. Masarong simana na subot dahil inaabot ng tubig dyan sa barangay Santiago. Nahirak man kamuta, nagbabayad man bagayan. Senior citizen na nagpaparasakdo da. Makulog na ang tuhod ka sa sakdo ay pambihira. Hindi at yan tanan ni pagpadagos ta maray ko ini dahil nawawara ng tubig. Nasa linya si Vanessa Tataro. Go ahead. Salamat sa di karon de Philip. Ay kakayan sa burabot na nga ni burabot na wawaran pa nin atubig. How much more pag ito ba mga mga nagkukuha lang ng source. Oh, tama yan. Ta sabi baga ni Dipontong Congressman LRB. Totoo yan. Baga. Anyway, kung nagpo-problema sa tubig, sharing lang sa mga dagat, kadakol kang tubig. Masgad man, dahil man ang pwedeng inumon. Sabi ko nga na ito na lang tubig sa irigasyon. Yan lang, itong mga dahi pwedeng inumon. Pwede yan, kung halimbawa may mga pambakal ka, yan, pwede ko. Gastos man yan kung sa mga water refilling station. Yan. Yan ang clean mo dyan. Sa summer pati kay Puhan, bastante kita sa inom na tubig. Sabi karon daw Philip. Ako, basta bakalaninda si Hermana, mayong problema sa kuya, deliveran ko tulos dyan ng tubig sa tukad sa Santiago. Ay, waga. Anyway, sa iba pa niya itong informasyon, kasod na pala, nagsagido ang ahensya kan Civil Service Commission in pa-exam. Sabi karon dang Philip, lagpas 14,000 na mga nagturuan in pen and paper test sa Civil Service Examination. Kasod mata di iniyo na adagyo po sa Bicol Region iguanin ng i-rehistro na 14,000 na mga examiners study karon dang Philip. And pinag-abisuhan sa Civil Service Commission sa mga nag-exam na aramon sa inyong mga school assignments sa pagitan website na isinagpao sa inda kan nasambitan ng ahensya. And pinagtawan doon kan Civil Service Commission at importansya kan pag-abot sa testing venues aldaw na iniyo o itong aldaw kang kasod na kung saan pinagsagibo ka di karon dang Philip na dapat lalagpas sa oras na alas 6:30 ng pagkagayaon na tabi duman sa venue and siring man itong mga pagirumdum sa mga examinees kagabos na mga dapat nindang rumdumon sa aldaw na pag-examinda kan kasod na tabi karon dang Philip. Ma-exam man daw ako dyan, pwede pa? Ano?
Ma-exam man niya ako civil service kung pwede pa. Pwede pa. And kaya lang, kasod mainihin na nangyari. Adigdiyo po sa Bicol Region. Garo dahil na makaka-exam. Ipinagsara ang testing venue pag abot sa oras na alas 7:45 isasara, ipinagsara ting mga gate kan testing venue pag abot kan oras na 7:45 na pagkaaga at hindi na pinagpugutan na magpuan ng exam sa mga late na nag-arabot sa di sa Rondang Sili. And pero pa kini, higit man ay pinagpautob ang pinagsasabi na no ID, no exam policy kan Civil Service Commission. Kaya kay Puhan, nagdara si mga examinees ng mga valid ID o ano man na klase ng mga government ID na examine na kaagdan ng mga personal na informasyon. Sabi, so grabe mo na pinagbawal ang pagluwas ng test booklet sa labos ng mga testing room at ang pagdadara ng mga electronic device rin ka na cellular phone, mga smartwatches o iba pang mga gadgets. So baka halimbawa baga ngayon, duman sa mathematics baga. Minsan, pag-aarin ko yan sa mga examiners, sabi karon ng Philip na dainin na multiply na add ang nasambitan ng isosolve nila kung minsan ginagamit pa itong cellphone. And kung minsan baga sabi, pag halimbawa baga ngayong igwanin i-google, kay puhan ang cellphone. Kaya ipinagbawal duman sa nasambitan ng testing venue ang pagdara sa mga nasambitan ng mga electronic device. Harap kan cellphone, tapos sa iba pa na mga gadget sabi, parang daw Philip. Yaon pa man dyan si Rona Nunez. Ano? Yaon pa si Rona Nunez sa Civil Service Commission. Sisay? Rona Nunez. Dai ko aron tabi karon da sila pero siguro yaon pa siya sa basta nga ni duman sa mga nag-exam itong mga kabuhan-bagakan sa people and yaon man presente sa nasambitan ng aldaw kan kasudma para po magabayan ang sa tuyang mga estudyante. Tapos itong iba pa na nagkuro akan nasambitan ng examination. Magayon na kapag halimbawa bagang yan nakapasar ka sa civil service, dako lang bagay na yan para po duman sa malagahanap ng trabaho. Sabi karon da Philip Cesaro yan sa pinaghihiling baga kan mga yaon sa gobyerno kung ikapasado pa sa civil service, medyo may may tendency ka na makalaog sabi. Mas kung minsan job order muna, and pagkatapos yan, pwede na ma-regular sabi. So, dakula ang tsansa na makalaog ka sa gobyerno. Iyon man ang ganda. Dakula ang tsansa na makalaog ka sa gobyerno. And sabi nga ni Kayan, dakulang bagay, pagyaon ka sa gobyerno, at least man lamang maski dahil mo na kayang magtrabaho, magretiro ka, at least may hahalatong kang mihora, sabi, sa pinagtrabahuhan mo. Kundi ka ma-exam sa civil service, pwede ka na magkagawad, kapitan. Aren? Kundi ka mag-exam sa civil service, pwede ka magkagawad, kapitan. Igwa naman na kunyan yan. Puntos sa civil service. Next time, kung halimbawang makaisip na makapag, pwede yan, mag-file ka magkandidato ka sa maging barangay official para at least man lamang. Sa civil service ka lang, igwa ka na. Ano kaya taday ka nagkandidato? Dahil ako nagkandidato, dahil pa kaya kan makinari ako. O nako, dahil pa hinog. Dahil pa kaya kan makinari. Tapos wala pang mafinan. Anyway, so yan muna sa informasyon gikan kami sa location para sa Radio Ronda, si Vanessa. Salamat Karundang Bane sa mga heras mong informasyon. Napit sa Civil Service Commission sa kaduman sa mga ma-exam.
kaya nag-exam na ako kaya ni matuturite ako. Duwa na bagang pig-examan ko. At salit, ay nanya ko ning mga exam na ini. Nagyayaman sa nan, Civil Service Commission, sakaan na PRC. Hindi na lang niya ako sa pribadong buhay. Digdi daw kita ki Diggs Martinez ta maray ko ini ta talagang gustong maging abogado. Karondang Diggs, pasok. Good morning, karondang Kuya Philip. May nakakatang baretahan dito sa probinsya ng Albay na kung saan tiglalauman ngunyan daw ang pagbisita kan mga delegado gikan sa European Union na pinangingutan ang nasambitan ng pagbisita ni European Union Ambassador Luc Verona kung saan makikitag pulong ini ki Albay Governor Attorney Edsel Greco Lagmada. Nakatakdang tutukaron kan duwaan na posibleng investment as in mga job opportunities sa probinsya kung saan kabaran sa mga inimbitaran iyan mga opisyal gikan sa sektor ng agrikultura as in palakaran o komersyo. Matatandaan na pili products iyan pinagpunan kan export sa European Union kung kaya tiglalauman na isaro ini sa magiging tema asin kung ano ang posibleng mabung kasunduan o agreement para sa mas mapalawig pa ini sa European countries o mga bansa duman sa Europa. Pero kaini nakatakdaman na ipresenta ni Ambassador Verona iyan komprehensibong mga aktibidad kan European Union as in aramon ang presenteng estado o sitwasyon sa probinsya kan Albay. At ako kayo din nakatagda naman na magbisita opisyal as in personal na masaksihan ang cultural and heritage sites sa Albay kay man na digdian kagsawa ruins kagsawa National Museum as in iba pang lugar kung saan pwedeng mahiling ang kabuuan o interong view ka na bulkan na mayon. Magkaibaran ka na mga kan-opisyal yun agong kaining si Madam Nicola Weissman Veron, Lucille Martin, Program Manager as in EU Gender, Civil Society and Youth Focal Person. Pati naman si Meslin Alvarez, Finance Manager as in Elaine Ramirez, Executive Assistant sa Cooperation Section. Pero pa sa Albay, nakatagdaman na magbisita si Ambassador Veron sa probinsya Sorsogon, partikular na sa Banwaan ng Dunsol, as in igdi sa Camarines Sur, partikular na sa siyudad ng Naga. Yan muna karandang Philip, anak ko niya itong bareta halis sa probinsya ng Albay ni si karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDZKI Anmogmang Kairiba reporting. Salamat karondang Diggs sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Albay May Buhay. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang manahamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Mrs. Henadina Potian Doctore, Kawakagan Batu, Camarines Sur, EG Recto Hospital and Industrial Supplies, San Francisco Iriga City, owned and managed by Mr. Edison Recto, St. Roch Hardware and Construction Supplies, Nabwa Camarines Sur, owned and managed by Mr. Boboy Luzon Cortez, Mampuwag Barbershop and Music Studio, Santiago Old, Nabwa, Camarines Sur, Moran Abaga Motor Shop and Lotto Outlet, Marites M. Abaga, Owner, Susana Maria Baluiz, San Nicolas, Iriga City, Police Staff Master Sergeant Joyce Llorin, Nabwa Municipal Police Station, Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, San Jose, Iriga City, Architect Sofronio Sani Bimaestrado, San Roque, Iriga City,
City, Mr. and Mrs. Nonito Bermejo and family, Roadside, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, University of St. Anthony, Ortega Street, San Miguel, Iriga City, Attorney Emmanuel S.D. Ortega, University President, First Alumni Homecoming Grand Reunion, Santo Domingo Elementary School, on March 31, 2024. First President, Kagawad Boboy Masculino. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Psalm 51 verse 10 to 12. This is a Lenten message coming from the following sponsors. Caldi's Kitchen, located at Ateneo Avenue, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Owned and managed by Josue P. Serrano, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, Barangay San Nicolas, Iriga City. Signatures Printing Services, located at City Home Subdivision, Sapiro Street, San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Jessica N. Pangga, Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaforo and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad, Marilu Garay and family, San Roque, Iriga City. Miss Mariela D. Orbon and family, San Nicolas, Iriga City. Ang manehemento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Police Master Sergeant Bienvenido Busadre Jr., Regional Training Center 5 Annex, Mr. Andrew M. Merin, Philippine Coast Guard, and Miss Mariel B. Boncolmo, Sir Jandit Salazar Ninobla, Miss Mary Ann Salcedo Folgueras from Taiwan, Miss Judith Ibarreta and family, San Francisco, Iriga City, Miss Giselle Sarmiento Abanyo and family from Hong Kong, Mamshi Eds, and Porfiria Dininya Talagtag, Batu, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. LST Building, Barangay San Francisco and San Roque, Iriga City. Moralio Industries, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Masoso Spring Resort, Pool 2, care of Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, Mr. Richard Bonacqua, Proprietor. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Julio Victor Marlo Segura, School President. Iriga Shell House, Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. 1050 Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, beside NCIP for e-bike and bike accessories. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by George Reyes. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, Masoso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. Zion Castel Hotel and Reception Hall, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio Asansa. Banco de Oro, Iriga City Branch. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Maria Antonio Calleja. Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Oscar Lozano. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Dasa Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa. Along Nabua, Iriga Highway, San Jose, Nabua, Camarines Sur, near Dalan
Dalandalan. San Juan Integrated School Community, Doña Aurora Street, San Juan, Iriga City, headed by Maricel B. Bernal, School Principal. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benitongo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, care of Dr. Biljan Bruso. Krisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. University of St. Anthony High School Batch 1999, Silver Jubilarian, care of Architect John Christian Di Maiwat, Batch President. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, in Orogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Marie Beauty Salon, Borivie Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned by Ate Marie Baldosa Quadrante. And anonymous sponsor from Hall of Justice, Iriga City. Salamat po sa Indoga Boss. Police Regional Office 5, under the leadership of yours truly, Police Brigadier General Andre Dizon, enjoins the entire Bicolanos in the observance of this year's Lenten season. Let us have a safe and meaningful Lenten season this year. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labatan yan. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang laban lang yan. As tested
Trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 48 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Ano, nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Okay, salamat karon Dang Philip. Maray na pagkaga sa mga nagantabay sa tuya. Si Ringman sa imo, good morning. Then yato para haluyon karon Dang Philip. Mission accomplished and congratulations sa Balatan Municipal Police Station headed by Police Major Engelbert Toraldo at Chief of Police. May accomplishment inda na kuyan karon Dang Philip nagpunin ni mga alas 4 pasado ka sa bagong amay na pagkaga. Di pa lang nahaloy na tapos. Ini pong search operation sa Sarong Harong sa Barangay Liluwasan kan Balatan Kamsur. Positive ang resulta sabi karon Dang Philip. May mga nagkakuro ang items duman sa laog kan nasambit ng target na persona. Maraman niya ito pa kataib sa si Police Major Engelbert Toraldo. Yung pagkabigdi, katatapos lang and digdi na nga ni kita pinamahaw karon Dang Philip sa kasubanggi pa ako ayaw digdi sa Balatan. Pero asikaso man kita ni Major Toraldo. Sir, good morning. Congratulations sa accomplishment nindo. Live kita ko yan sa RTN Radyo Ronda Iriga kay Baran po si Philip Barasina. Congratulations. And ano po ang bilog na detalye po kay Nisay po itong nadakop. And nasa po po itong kantidad dito, sir. Sir, good morning po. Pati na lang sa gabos na nagkatangog dyan sa imong programa. Opo. Good morning po, sir. Okay, medyo maluhayon ang audio mo karon Dang Philip. Sir, congratulations. Ini pong personang nadakop na ini, sir. Okay. So, ini pong personang nadakop na ini, sir. So, yan. Dati na po ini, sir, na ano? Dati na po ini may record. Digdi po sa Balatan. Dati na po ini nadakop. Ining nadakop na kaso bago. Ayun po sir, tama po ang sabi ni Ma'am Glenn na ining kuyan man ining nadakop, ining subject for search na ini. Dati na ining nag-surrender sa panahon pa kan Uplan Sokang. Okay. So, ngunyan na nadakop nindo siya, porbadyo po kayo nitong illegal na droga. Mga nasa perang sa ito, sir, and mga nasa pera daw pa ang considered ito. Bali po sa gabos-gabos po, nakakuha kita during the search, nakakuha kita nin maabot sa 14 pidaso ng plastic sachet na may laog na pinagtutuburan na illegal na siya po. Na kung saan po, hindi po igwang market value, street value na nag-aabot sa 47,600. And sa pagririgisa po, sa kwarto kan suspect, kan subject, nakakuha pa kita nin karong 12-gauge shotgun. In plain view po ini. Actually po, bako po ini kairibanan sa subject para sa search warrant. Alagad po, ini po talagang actual na nahiling in plain view
kan sa tuyang mga operatiba. Okay. So, apara po sa mapatunayan na siya bumananggan ini, dagdag kaso po itong shotgun na nakuha duman sa kwarto. Iyo po, posible po na talagang dagdag po yung boto kaso sa iya dahil talagang mayroon man itong papilis itong itinatag nasa posisyon niyang shotgun. Okay, sa karaman po, Sir Kangabos, kung i-mention namin do ang pangaran or kung anong alias kaini para po sa mga nagantabi sa tuya. Ang taga-sign man ng God po siya, sir. Bali po, para po sa Karamang Kangabos, actually po, ining operation na ni abot po sa mag-apply po kami ng SW. Haloy na po yun mga halos matarong bulan na under surveillance, ining subject, ining suspect. Ini po taga Barangay Luluwasan na mas bistado siya sa Punos, alias Punos, na residente Canson 5, Barangay Luluwasan, Balabang Camarines. Ini po dati na po surrender sa panahon pa kan dan Tetsang. Okay, so ano pa siya yung kakampa mo na kaso? Bali po, maampag po siya sa illegal possession of firearm, inot na inot duman sa badil, and sa illegal possession under Republic Act 9165. Ano po ang trabaho kayo ni sir? Ano tabi ang trabaho kayo ni sir? Anong trabaho da, sir? Bali po, ini po, mayumaning regular na trabaho. Alagad, karo po siyang karpintero. Nagsatrabaho po siya paminsan-minsan sa mga furniture shop. Ate Glenn? Okay, hello, Karanda Philip. Okay, so yan, and yaw na siya dito sa custodial facility Canbalata Municipal Police Station. Okay, so sa kunyan, pigilin ko kayo ang oras, medyo limitado kita. Sir, congratulations again and a message po sa mga nagantabay, lalo na po sa mga Tagbanwan Canbalatan. Aluwat po, Diyos Marinalda sa gabos na Gatangog. Dali po, gusto ko lang pong ipaabot o ipaaram sa kagabusan na ang Banuan po Canbalatan Municipality Canbalatan, konsiderado na po na drug-cleared municipality, Canpedia. Pagkatapos, ini po, ang programa po kan pakabulisan, dahil po kami nagpupundo na masaway o dakupon ang mga nagbubutuan naman na mga bagong mga personahe na indulto sa illegal na droga. Bali po, ini po, hinaalin tulad po ini, nasa garo sa pagiging drug-cleared municipality Canbalatan, garo ni naglinig ka, ati sa imong natad, na sangon yan, malinig, pero posible po na sa aga maati na naman po yan. Kaya ini po talagang intensified po ang samuyang programa pag-abot po sa illegal drugs po. Okay. So, kung may mag-ati, may malinig. Yan ang trabaho kan Philippine National Police. Okay, sir. Thank you very much po. And siguro Karanda Philip sa mga masunod, dahil pa kitang pagkakataon matauloy sa COP, lalo na po sa mga operasyon nila laban sa illegal na droga. And sa indang mga pag-ribarog na po ang mga mga PNP personal linda ng mga kababaihan, yan po naman sa PPO, and aramaman dako lang aktibidad sa ngunyan in connection kan Women's Month celebration. So, siributon, kadakol kan aktibidad ang Philippine National Police digdi po sa Tuya. Sir, thank you very much. So, yan, Karanda Philip, ang informasyon, di kan digdi sa location, dyan sa munisipyo kaning Balata, na dadangog ko pa, may okasyon man, and connection kan Women's Month. May programa ngunyan na pagkaaga. Gikan sa location, salamat and congratulations sa tropa na pinapamayuhan ni Police Major Engelbert Toraldo, ang Chief of Police Canbalata NTS. Gikan sa location, Glenda Villarez reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon dapit sa saro na naman na buy-bust operation na nangyari dyan sa Banwaan ka na Balatan Camarinesor. Again, successful ang sinambit ng operasyon kan Philippine National Police. O ipadagos niya itong pinagtutukar niya to dyan sa Barit Water Works, digdi po sa Siyudad Can Iriga.
Haloy na pong problema yan kana Barit Water Works ang pagparawara-wara nin supply na tubig sa nagkapirang barangay na sendang nasasakupan dyan sa barangay Santiago sa siyudad kan Iriga. Kaya pangapudan niya to kay Loder Casyao sa manehamento kana Barit Water Works paki asikaso man po. Paki pakarhay man po kan sa indong serbisyo ta pirmi kamong inuuranin reklamo. Dekada na yan, taon mga kumbaga inaabot. Dai pagiraray nindo napapakarhayan sa indong serbisyo. Saka ang water tender nindo, dai magparaturog-turog sa pansitan. Takon minsan mayong supply na tubig, baka turog man ang water tender. Itong mga operator na yaon dyan sa mga source na pinag-aalian kan tubig. Mismong nadangog ko kay Loder Casyao, ang pamayo dyan na mimitingong ko na naman nga sa mga operator ko digdi. Garo ang nangyayari, turog sa pansitan. Dahil man nagpapabulos nin tubig, dahil man pinaglalaugan sa tangke, kaya kulang ang supply. Lalong-lalo na ngunya ng mga panahon, mainit na, tag-init na. Pakarayon po nindo ang sendong serbisyo, taday man mareklamo ang mga konsesioner kan Barit Water Works kung tultul ang sendong serbisyo. Tadigdi sa Erga City Water District, igwadigding lori na nagdadaranin tubig duman sa Barangay Santa Maria na dai pa inaabot nin tultul na supply kan tubig. Kaya kamo dyan, magbakal naman kamo nin lori kung arog kaya. Kundi garday kaya. Ang pinakal nindo, generator, worth 500,000. Ano man ang generator na yan? Kung brownout, mayo manin tubig, di nindo pinapaandar, takadordakula kan generator, madagos lang duman. So income, kan Barit Water Works, antisimang buhay tayan dyan. Kaya sabi ka nibang mga konsesioner, ano na ngayon, nagbakal generator, mayo manggiraray supply na tubig. Dapat igwayan supply na tubig daw mayong kuryente ta igwa ng generator na pagkadro dakula mayo ng rason na day ka mo pag supply ng tubig dyan sa mga konsesioner sa barangay Santiago digdi siyudad kan Iriga. Noli Bermejo may connection man yan siya bagaan chairman of the board. Para ni siya sa mga Villa Perte. Nagaanoan ka Perte, ang lorikan ka Perte. Dahil siya magagad nin ayuda na padaranin tubig. Itong mga pinsan niya na mga mayo ng supply na tubig dyan sa tukad sa Barangay Santiago. Ay ano na yan. Kaya pati ang barangay official dyan, pinapaabutan na kan problema kan mga konsesioner na wara-wara ang tubig. Ini po ang dapat nindong asikasuhon. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Chabe na Obra. Sa luwas si Vanessa Tataro, si Diggs Martinez, sa sinman si Glinda Biares. Nagpaabot nin mga impormasyon. Diyan sa information si Ricky Sagayap. Naman sa transmitter si Tony Matic Saison. Yaon man si Ma'am Cal Ria Goligasyon. Nagaronan forma si Ria Atayde. Tapos ining mga angels na yaon digdi, mga estudyante ka na si Perino Arroyo High School. Mga senior high na abang gagayon. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa indong deng sawang pagantabay.